Эмда Аллахны шериатында, дининде, Къуранында, хадисинде келмеген эсе да бир адет, бир хали, если ол Аллахны шериатына къаршчы бармагъан эсе, альхамдулиллях, ол адетни тутаргъа керекди. Шериатыбыз келгенинде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам дин бла келгенинде, арабла адетлери болгъан этген. Ариу адетлери болгъан. Чомартла болгъанла, джигитле болгъанла. Иги-ашхы адетлери кёп болгъан. Аллах субханаху ва тагъала шериат бла ол адетлерин бегитген этген. Амма келишмеген адетлерин аланы тюрлендиртген этген. Эмда бизге базман не тюрлю затха да, ол не затды? Ол шериатды. Аллахыбыздан келген динибизди. И альхамдулиллях, бизни кёп адебибиз, намысыбыз, халибиз барды динибизде. Биз динибизни билмейбиз. Аны ючюн да къалмай, адетибизни да къойгъан этгенбиз. Аны ючюн да биз джетип турабыз бюгюнлюкде бу халгъа, ахийлерим, къарнашларым.